Цыколайы культурӕйы хӕдзары алыварс ныссагътой заз бӕлӕстӕ. Ӕрӕджы уыдон къахт ӕрцыдысты Доныфарсы. Ахӕм фӕнд фӕзынд Ӕрӕфы районы амалхъом адӕймагмӕ. Уый фӕрцы хъуамӕ Доныфарсы цыбыр рӕстӕгмӕ фӕзына ног куыстуат. Ӕмбырд дзы кӕндзысты диорит, уымӕй пайда кӕндзысты арӕзтадон куыстыты мидӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, уымӕн ныхасы бар. Уаниты Виктор у амалхъом адӕймаг. Раджы сфӕнд кодта Доныфарсы саразын промышленнон куыстуат. Цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ ӕнцонӕй цӕуой, уый тыххӕй йӕ бахъуыд Доныфарсы чысыл заз бӕлӕстӕ скъахын. Бӕлӕстӕ ма фесӕфой, зӕгъгӕ, сӕ Виктор сфӕнд кодта Цыколамӕ ӕрбаласын. Паддзахады ачанз первый ноябрь равардта лицензи, цӕмӕй ечи куст кӕнун райдайӕн, уой туххӕй. Майдзанхи кӕуин ба бос сирӕзтӕнцӕ, ӕндӕртӕ ма сӕ цӕмӕй дзӕгъӕлти цӕхст ма рцӕуонцӕ, уой туххӕй уӕхӕн унаффӕ рахастан, цӕмӕй сӕ ӕлласӕн ма нӕуӕг анзмӕ сӕ не аразӕн. Уруссагау зӕгъдзӕнӕн живая, живая елка к Новому году. Уаниты Виктор нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый хъавы диорит самал кӕнын, уый тыххӕй Доныфарсы уыдзӕн сӕрмагонд куыстуат ӕмӕ арӕзтадон компани ифтонг кӕндзӕн хъӕугӕ гӕрзтӕй. Куыст бирӕ уыдзӕн, зӕгъы Уаниты Виктор, хъуамӕ ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ конд ӕрцӕуой. Доныфарсы цы куыстуат уыдзӕн, уый та хъуамӕ стыр пайда хӕсса адӕмӕн. Уыдзӕн дзы куысты бынӕттӕ дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Амар дӕр. Еумӕйаг унаффӕ рахастан, цӕмӕй экологический стандарттӕ бунати уонцӕ, уой туххӕй нӕзибӕлӕстӕ си адтӕй, ма ечи нӕзибӕлӕстӕ хонхӕй, хонхбӕстӕй, дигорон хонхбӕстӕй раластан, ма сӕ мӕнӕ ами будури аразӕн, цӕмӕй ами дӕр нӕ ӕрдзи уавӕртӕ хуӕздӕр уонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Ацы зазбӕлӕстӕ ныссагътой экологон домӕнтӕм гӕсгӕ. Хъӕуыхицау нын куыд радзырдта, афтӕмӕй хъуамӕ уыдоны фӕрцы Цыкола экологон уавӕр дӕр хуыздӕрырдӕм аива. Бӕласӕй бӕласи астӕу авд метри, цӕмӕй кӕрӕдземӕ хъор кӕнонцӕ, ку саразонцӕ, уӕд. Удта уӕллӕй сӕ кӕми сӕ ӕркъахтан хонхи, уоми цӕгат фарс ӕма хонсар фарс кӕй, уони ами дӕр ечи ечи уавӕри аразӕн. Уомӕн ӕма бӕласӕ гъӕуама хори кӕми тавта, уазал дунгӕй кӕми хуӕца, ечи уавӕри гъӕуама ну, хуӕздӕр ниххуӕццӕй бӕласӕ. Цыколайы культурӕйы алыварс ныссагътой дыууын фондз заз бӕласы. Бӕлӕстӕ ныссагътой сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Цас къаддӕр у бӕлас, уыйас хуыздӕр. Стӕй ма уымӕй уӕлдай хъуамӕ бӕлӕстӕ кӕрӕдзийы ма хъыгдарой. Ныртӕккӕ ацы бӕлӕстӕ ӕрмӕст культурӕйы галуаны фидауц не сты, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр. Ныртӕккӕ Цыколайы цы заз бӕлӕстӕ ныссагътой, уыдон хъуамӕ саив кӕной хъӕуы культурӕйы галуаны алыварс. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.